די מאמר וואס מיר ליינען היינט איז אין דרושים אויף ראש השנה דף נ"ח. די מאמר איז נישט קיין קורצע מאמר, און פרואוון לערנען לכל הפחות א חלק פון די מאמר א גאנצע זאך וואס נוגע צו ראש השנה. והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול ובאו האובדים מארץ אשור והנדחים מארץ מצרים והשתחוו לה' בהר הקודש בירושלים איז לעתיד לבוא וועט דער אייבערשטער בלאזן מיט א שופר גדול און דאס וועט ברענגען אז אפילו די אובדים בארץ אשור און נדחים מארץ מצרים זאל קומען צו גיין והשתחוו לה' בהר הקודש בירושלים. איז יש להבין מה שכתוב בשופר גדול, דמאי מעליותא דשופר גדול יותר על שופר שאינו גדול, כמו בשופר של ראש השנה של עתה. וואס איז עפעס א שופר גדול? בכלל פארשטייט מען דאך אליין אז דער אייבערשטער בלאזט מיט א שופר, פארשטייסט דאך אליין דא גייט נישט קיין עפעס א גשמיות'דיגע שופר, דער אייבערשטער בלאזט נישט מיט הויכע קולות, אין בגשמיות איז דא א קליינע שופר מאכט א קליינע קול, אפשר א גרויסע שופר מאכט א גרויסע קול, אויב מען רעדט למעלה איז וואס איז די חילוק פון א שופר סתם א שופר און א שופר גדול? וכמו שנאמר ואדני הוי' בשופר יתקע ולא נזכר בשופר גדול, דאס הייסט די אלטע רבי ברענגט אז דער חילוק פון שופר סתם שופר און שופר גדול איז דאך נישט נאר ביי אונז, ס'איז דאך למעלה געפינט מען אויכעט, ס'איז פאראנען וואס אדני הוי' בשופר יתקע, דער אייבערשטער בלאזט א שופר, דארטן שטייט ניט ער בלאזט מיט א שופר גדול. אבער לעתיד לבוא גייט דער אייבערשטער בלאזן מיט א גרויסע שופר, דארף מען פארשטיין וואס איז די מעליותא פון א שופר גדול אויף סתם א שופר. אקעי דא בכלל אין די ליקוטי תורה וואס די וואס זענען נישט איינגעוואינט איז דא הגהות פון דעם צמח צדק וואס איז ארומגערינגלט, איז מיר וועלן דא איבערהיפן די הגהות פון צמח צדק, דער צמח צדק ברענגט מקורות אויף די שאלה, מ'דארף אראפגיין אביסל ארום זעקס זיבן שורות, א שורה וואס הייבט זיך אן מיט די ווערטער הנה בראש השנה. זאגט די אלטע רבי, צו פארשטיין די חילוק פון שופר גדול און שופר סתם שופר, דארף מען פריער פארשטיין וואס א סתם שופר איז. איז צו פארשטיין וואס הייסט דער אייבערשטער בלאזט מיט א שופר, וואס מיינט דער אייבערשטער בלאזט מיט א שופר, איז פריער גייט די אלטע רבי מבאר זיין די ענין פון שופר ווי דאס איז ביי אונז, דאס הייסט ווייל אפילו ווען מיר בלאזן א שופר, וואס די טייטש מיר בלאזן א שופר, אוודאי מען נעמט א שופר און מען בלאזט, און אלע קולות מיט אלע פרטי הלכות גענוי, און בשעת מען מאכט א ברכה דארף מען טאקע זיין זהיר אז די קול השופר זאל ארויסגיין פונקט ווי עס דארף זיין אין שלחן ערוך. אבער יעדע זאך וואס מען טוט בגשמיות, יעדע מצוה וואס איז דא בגשמיות, ברענגט ארויס א רוחניות'דיגע זאך. דאס הייסט בשעת מען בלאזט שופר, איז די בלאזן ניט נאר א גשמיות'דיגע קול, די בלאזן שופר איז דארף ארויסברענגען עפעס א רוחניות'דיגע זאך אין עבודת השם. דארף מען פארשטיין וואס איז די זאך, וואס איז דאס בלאזן שופר, וואס מיינט עס אז ראש השנה מען דארף בלאזן שופר, וואס ברענגט עס ארויס אין א איד, פארוואס דארף מען בלאזן שופר, וואס וואס דארף שופר אויפטון אין אונזער נשמה, פאראן וואס די גוף בלאזט, אבער דאס וואס די גוף בלאזט א שופר דארף עפעס ארויסברענגען אז די נשמה טוט עפעס בשעת מעשה, ס'איז א איבערלעבעניש פון די נשמה בלאזן שופר. איז אז מ'וועט פארשטיין וואס איז די רוחניות פון תקיעת שופר ביי א מענטש ביי א איד, און פון דערפון וועט מען פארשטיין, וועט מען קענען דערנאך קענען פארשטיין וואס דאס וואס דאס טוט אויף, וואס מיינט למעלה כביכול דער אייבערשטער בלאזט, און דערנאך ווען די אלטע רבי וועט ענדיגען פארענדיגען וואס הייסט מ'בלאזט שופר למטה, און וואס הייסט תקיעת שופר למעלה, דערנאך וועט מען אנהייבן פארשטיין וואס איז די חילוק פון סתם א שופר מיט א שופר גדול. איז מיר זאלן הלוואי זאל מען אנקומען צו וואס הייסט בלאזן שופר ראש השנה פאר אונז, וועגן שופר גדול וועט מען שוין מוזן עס לאזן אויף א צווייטן מאל, הלוואי זאל מען צוקומען צו אונזער בלאזן שופר. איז צו פארשטיין פארוואס מען דארף בלאזן שופר. איז פריער דארף מען פארשטיין אן אנדערע זאך, וואס איז בכלל דאס ראש השנה? פריער די אלטע רבי, פריער דארף מען פארשטיין מצוות, די משנה זאגט מצוות היום בשופר, דאס איז מצוות היום, איז דאך א בלאזן שופר איז פארבונדען מיט די מהות פון דעם טאג, און וואס איז דאס די מהות פון ראש השנה וואס פאדערט אז ווי אזוי באצייכנט מען וואס דארף מען טון וואסערע מצוה דארף מען טון צוליב די מהות פון דעם טאג מ'בלאזט שופר, און וואס איז די מהות פון דעם טאג? זאגט דערפאר הייבט אן די אלטע רבי וואס איז די מהות פון ראש השנה וואס מען זאגט אין דאווענען אין מוסף פון ראש השנה וואס זאגט מען דאווענען הנה בראש השנה אומרים וואס זאגן מיר ראש השנה זה היום תחילת מעשיך זיכרון ליום ראשון פרעגט די אלטע רבי לכאורה יש כאן סתירה דלאו רישא סיפא. כי זה היום תחילת מעשיך משמע תחילה ממש. וואס פשט זה היום תחילת מעשיך? איז טייטש אויף די ווערטער, זה היום, דעם טאג, דער טאג פון ראש השנה, איז תחילת מעשיך, אלע מעשים הייבן זיך אן היינט, היינט איז, וואס זאגט דאס, וואס הייסט היינט הייבט זיך אן? ס'משמע אז היינט איז ממש די אנהייב פון טאג. שבו מחדש בכל שנה את העולם, איז דאך משמע פון דעם אז מען זאגט זה היום תחילת מעשיך, דאס הייסט היינט האט דער אייבערשטער, אזוי ווי היינט הייבט זיך אן אלץ פון דאס ניי, די וועלט הייבט זיך אן יעצט, מען גייט באלד צו ראש השנה תשס"ט, איז ראש השנה תשס"ט זאגט מען די וועלט האט זיך היינט אנגעהויבן, אזוי איז די משמעות זה היום תחילת מעשיך. אחר כך אומר זכרון ליום ראשון. וואס הייסט זכרון ליום ראשון? זכרון ליום ראשון מיינט ניט היינט איז דער ערשטער טאג. דאס איז א זכרון אויפן יום ראשון, מען דערמאנט זיך אויף יום ראשון פון ראש השנה. משמע שאינו אלא זכרון לזכור את יום ראשון שנברא בו העולם בששת ימי בראשית. איז דאך א סתירה, איז דאס טאקע תחילת מעשיך אדער דאס מער ניט ווי א זיכרון? אך הנה באמת שניהם אמת, נאר וואס דען, די אמת איז אז ביידע זענען אמת, ס'איז סיי דאס איז ממש זיכרון, דאס איז ממש תחילת מעשיך, און צוזאמען דערמיט איז מער ניט א זיכרון ליום ראשון. דער אמת איז, פארשטייט זיך, אז מען זאגט א איד זה היום תחילת מעשיך, וואס פארשטייען מיר בעסער? אז מען זאגט זיכרון ליום ראשון, דאס פארשטייט מען, אזוי ווי מיר זאגן איך פראווע פסח זיכרון צו זכר ליציאת מצרים, איך פראווע סוכות א זכר צו די ענני הכבוד, איך פראווע יעדע יום טוב א זכר שבועות, דערמאנען זיך אויף מתן תורה. ראש השנה, אז דאס איז מיט 6000 יאר צוריק, אויף זיי מיט תשס"ח שנה צוריק איז האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, זאג איך אז זה היום איז א זיכרון דעם טאג וואס דער אייבערשטער איז די זיכרון ליום ראשון, פארשטייט מען וואס דאס מיינט, אבער וואס די פשט אין די ווערטער זה היום תחילת מעשיך? דאס דארף האבן עפעס א הסבר, וואס מיינט עס אז היינט, מען שטייט אויף אינדערפרי ראש השנה, און מען גייט זאגט מוז מען זאגט ווייס היינט, די וועלט האט זיך היינט אנגעהויבן, וואס הייסט די וועלט האט זיך היינט אנגעהויבן, וואס מיינט עס, וואסערע ווערטער מיינט עס? מען זאגט ווען מען זאגט אז עס איז א זיכרון צו תחילת מעשיך וואלט געווען איז גוט, אבער וואס מיינט עס? דערפאר זאגט די אלטע רבי, אט דאס זאגט די אלטע רבי, דאס איז די די וואונדערליכע זאך וואס די אלטע רבי זאגט אין אסאך מאמרים, אבער אין דער מאמרים איז איינע פון די ערטער וואו די אלטע רבי, פון די הויפט מאמרים וואו די אלטע רבי זאגט עס לייגט עס פארנאנדער אויף טעלערלעך, וואס די אלטע רבי זאגט אין זייער אסאך מאמרים, און דאס איז א א וואס איז די טייטש ראש השנה? אז ס'איז פונקט אזוי אז דער אייבערשטער יעדע יאר ראש השנה באשאפט דער אייבערשטער די וועלט פון דאס ניי כאילו יעצט איז די ערשטע מאל די וועלט איז באשאפן געווארן. הייסט אז מיר ווייסן דאך אז דער אייבערשטער וואס אז דער בעל שם טוב זאגט אז המחדש בטוב ובכלל טעמי מעשה בראשית דאס איז ריכטיג אבער דאס קומט נישט דאס איז דער אייבערשטער איז מחדש בכל יום תמיד איז אויכעט ריכטיג אוודאי דער בעל שם טוב לערנט דאך אזוי אבער ס'איז אינו דומה כלל צו דאס וואס טוט זיך אויף ראש השנה און דאס גייט אלטער רבי מסביר זיין. הנה ענין ראש השנה, וואס איז די זאך פון ראש השנה? שנקרא ראש, ווי שטייט אין אסאך מאמרים,. מען רופט עס ניט תחילת השנה, מען רופט עס ראש השנה. פארוואס רופט מען אן די טאג ראש השנה, די קאפ פון יאר, נישט די אנהייבס יאר, נאר ראש השנה ווערט אנגערופן די קאפ פון די יאר. איז על דרך משל, פארוואס רופט מען אן ראש השנה די קאפ? ווייל דאס איז א משל, א משל ווי א קאפ. כמו הראש שבאדם הוא מקור החיות לכל האיברים, די מח איז די מקור החיות פון אלע איברים, שבו, ווייל אין די מח איז ראשית גילוי כללות החיות, וממנו נמשכים לכל האיברים חיותם וקיומם בפרטיות. שהם בתחילה היו כלולים בראש ומח בהעלם, פארוואס כי מקום נפש השכלית היא במח, וממנו מתפשטים כוחות הנפש לכל האיברים מהעלם אל הגילוי לעין לראות ולרגל להלך. ווי אז די אלטער רבי, דעם ענין איז די אלטער רבי מבאר אין תניא מיט א גרויס אריכות אין פרק נ"א, דער אלטער רבי זאגט אזוי, אז ווען דער אייבערשטער שיקט אריין די נשמה אין גוף, איז פריער איז דא וואס די נפש, די ראשית, די ערשטע זאך איז די כללות החיות פון די מענטש, די ערשטע זאך טוט זיך אן אין מח, און פון דארטן שפרייט זיך פאנאנדער די חיות הנפש צו אלע איברים, די מח איז אזוי ווי די דיסטריביוטער, דאס הייסט פריער טוט זיך אן די כללות חיי הנפש אין מח, און דערנאך יעדער איבר האט דאך אנדערע חלקים פון נפש, ווי די אלטער רבי גיבט דא די משל, זאגט למשל אין די אויגן איז דא די כח הראייה, אין די אוזניים א כח השמיעה, אין די הענט א כח הכתיבה, אין די רגליים א כח הליכה, דאס פארשידענע כוחות פון די נפש, איז די נפש דארף פאנאנדערטיילן פאר יעדער איבר א באזונדערע חיות, א באזונדערע כח, וואס איז צוגעפאסט פאר יענע איבר, כדי די איבר זאל טון די פעולות וואס דער איבר דארף טון. אן די נפש איז די גוף א טויטער. נאר וואס דען אז די נפש גיט אריין א כח און א חיות אין יעדער איבר, אזוי פועל'ט ארבעט טאקע די איברים. זאגט די אלטע רבי אז איידער די נפש טיילט פאנאנדער, ס'איז נישט פשט די נפש קומט אן לכתחילה אין יעדער איבר זיין באשטימטע כח, נאר פריער גיט דער אייבערשטער אריין די נשמה די כללות החיות אין די מח, און די מח, משם, פון די מח ווערט נתפשט אין יעדער איבר די צוגעפאסטע כח און די צוגעפאסטע חיות, וואס דערפאר זעען מיר טאקע אז די מח קאנטראלירט אלע איברים פון גוף, יעדעס די מח איז אזוי ווי אין היינטיגע צייטן אין מאדערנע שפראך קומט די מח איז די קאמפיוטער פון די גאנצע גוף, דאס דאס דרייט אן די מח, יעדע זאך וואס טרעפט אין יעדע ווינקעלע פון גוף איז אלץ תלוי אין די מח, די מח די מח איז וואס איז מנהיג יעדע פרט אין די גוף, נישט נאר די חשוב'ע איברים, אפילו וואס טוט זיך אין די אצבע הרגל, איז אלץ ווערט קאנטראלירט פון די מח, פארוואס איז דאס אזוי? ווייל די מח איז די ארט פון די חיות כללי, און פון דארטן שיקט עס אפ חיות אין יעדע פרט פרטית'דיגע איבר, און אפילו נאך דערויף ווען ער שיקט אפ חיות איז די מח, וויבאלד דאס איז די מקור החיות, איז ער איז דער וואס פירט אן מיט די גאנצע גוף אלע פרטי הגוף. איז דאס אזוי ווי א כלל מיט א פרט, די פרטים נעמען זיך פון דעם כלל, פריער פאראנען ווי די פרטים שטיין אין די כלל, און דערנאך זיי קומען ארויס אין די כלל, איז די מח די כלל החיות, און פון דעם כלל קומען ארויס א ריבוי פרטים פאר יעדן, א באזונדערע פרט פאר יעדע איבר פרטי קומט ארויס א חיות פאר דעם פרט, איז דאס איז די משל פון א ראש, וואס איז די נמשל? איז די נמשל דערפון איז. כך ראש השנה, ראש השנה איז די קאפ פון יאר. וואס הייסט ראש השנה איז די קאפ פון יאר? הוא ראשית גילוי כללות החיות של כל השנה. ראש השנה, זאגט די אלטע רבי, דאס איז אזוי ווי א קאפ פון די גאנצע חיות פון א גאנץ יאר, דאס איז א חיות כללי, ראש השנה, דער אייבערשטער גיט אריין א חיות כללי פאר א גאנץ יאר. און ער איז מסביר, כי ואתה מחיה את כולם כתיב, דער אייבערשטער איז שטענדיג מחיה די וועלט, ובכל יום ויום חדשים לבקרים, מתחדש החיות, פארוואס? ווייל חיות יום זה אינו כשל אתמול. יעדע טאג, די אלטע רבי זאגט אזוי, פונקט ווי אין א גוף, א גוף איז א צוזאמענשטעל פון רמ"ח איברים, און יעדער איבר, יעדער איבר האט אן אנדערע סארט חיות און אנדערע סארט כח. דאס נעמט זיך אלץ פון איין נפש, איין חיות כללי, אבער עס איז דאך א ריבוי פרטים, יעדער איבר האט אן אנדערע סארט חיות. זאגט די אלטע רבי, פארוואס רופט מען דאס ראש השנה? ווייל די גאנץ יאר, די אלע טעג פון יאר, יעדע טאג פון יאר איז אזוי ווי אן איבר פון א גוף, וואס די חיות פון יעדן טאג איז אן אנדערע סארט חיות, ס'איז נישט די זעלבע חיות, דערפאר זאגט מען חדשים לבקרים, יעדע טאג מען שטייט אויף אינדערפרי, ס'איז א נייע חיות, ס'איז נישט די זעלבע חיות פון נעכטן, היינט איז א, יעדע טאג, ס'איז זונטאג, ס'איז זונטאג. כ"א אלול פון די צוועלפטע חודש, כ"א אלול, די חיות וואס דער אייבערשטער איז מחיה די וועלט דעם טאג איז נישט די זעלבע חיות וואס געווען נעכטן, חדשים לבקרים, ס'איז א נייע, ס'איז א באזונדערע אבר, ס'איז אזוי ווי א גוף, וואס יעדע גוף האט זיך זיין אבר, מיט זיינע תכונות, מיט זיינע ספעציעלע תכונות, און ער האט א צוגעטיילטע חיות וואס איז צוגעפאסט פאר דעם אבר. איז דעם טאג אין יאר דארף האבן אן אנדערע סארט חיות, די חיות וואס די וועלט דארף האבן כ"א אלול, דארט איז מער ווי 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 קאווע איז מער אנדערע צירופים אנדערע מעשים, עס איז אנדערע סארט חיות. ובפרט וכן בפרט הימים טובים שבכל השנה שבהם נמשך חיות רב בתוספות אלו מימי החול כידוע. וואו זעט מען בפרט אזא שינוי אין חיות, אז ס'איז נישט די זעלבע חיות, בפרט ווען עס קומט א יום טוב, ווייל וואס איז די זאך פון א יום טוב? די יום טוב, דער אייבערשטער שיקט אריין א העכערע סארט חיות יום טוב, דערפאר איז יום טוב אזא הייליגע טאג, דארטן לייכט מען געטליכקייטן אין א טאג פון א יום טוב, ווייל די עצם חיות אין וועלט איז א העכערע יום טוב. דער אייבערשטער גיט אריין א העכערע סארט, פונקט אזוי ווי אין א גוף, ס'איז דא חשוב'ע איברים, א מח, ס'איז דא דאך דאך א הארץ, ס'איז דא איברים שהנשמה תלויה בהן, דארטן שיינט אריין מער חיות הנפש, און ס'איז דא פשוט'ע איברים, נידריגע איברים. איז די זעלבע זאך אין יאר, פאראן הייליגע טעג אין יאר, יום טובים, שבת, יום טובים, ס'איז א העכערע סארט חיות. איז בקיצור, יעדע טאג האט אן אנדערע חיות. אויף דערויף זאגט מען. איז אויף דערויף זאגט מען, הנה כל בחינת החיות הזה, די אלע פארשידענע סארטן חיות, באים ונמשכים מבחינת ראש השנה והוא כוללם יחד. איז פונקט ווי אין א גוף, איז פריער שיקט מען אריין א חיות כללי, א כלל וואס איז כולל אלץ אין מח, און פון דארטן שפרייט זיך פונאנדער, איז די טייטש ראש השנה איז ניט נאר איין טאג אין יאר, ראש השנה איז א קאפ פון גאנץ יאר. ראש השנה איז א טאג וואס דארטן ווערט נמשך די חיות כללי פון א גאנץ יאר. דא איז ווייטער א הגהה פון צמח צדק, ווייטער מיט די איבערהיפן די הגהה פון צמח צדק, דאס כאפט ארום צען שורות, דא אזא חצי ריבוע ארום צען שורות, די שורה הייבט זיך אן ועיין באידרא זוטא, דא די סוף פון די חצי ריבוע, כי ב. כי ב אין דעם טאג, הוא שנמשך החיות ממקור החיים המחיה חיים אין סוף ברוך הוא שלמעלה מבחינת זמן שלנו. ווי די אלטער רבי וועט באלד זאגן, דאס הייסט אזוי, דער אייבערשטער איז דאך למעלה מן הזמן, בשעת ער באלעבט די וועלט, ער באלעבט דאך די וועלט אין זמן, איז איז זאגט איז בשעת עס ווערט נמשך א נייע חיות צו פונעם אייבערשטן, די שפע פון חיות וואס קומט פון אויבן אין וועלט, קומט עס פון העכער פון זמן. און עס קומט ווערט נידערט זיך אראפ אין זמן, איז ראש השנה אזוי ווי די תחילה פון זמן פשוט. דאס הייסט, יעדע ראש השנה הייבט מען דאס פון די ניי. אין אנדערע ווערטער ווי די אלטער רבי וואלט מסביר זיין, אין אנדערע ווערטער ארויסברענגען פשוט'ע ווערטער וואס די אלטער רבי וועט באלד לערנען אינעווייניג. ווען דער אייבערשטער איז מחיה די וועלט, די די אופן, די סיסטעם ווי מען זאגט עס, ווי דער אייבערשטער שאפט די וועלט און באלעבט די וועלט איז, אז ער יעדע יאר שיקט ער אראפ אין וועלט א נייע חיות פארן גאנצן יאר. דאס איז אזוי ווי א יאר אזוי ווי איין פעקל, איין גוף. יעדע יאר אויפן אידישע לוח איז אזוי ווי איין גרויסע גוף. און דער אייבערשטער שיקט, אזוי ווי ווען דער אייבערשטער איז מחיה א גוף שיקט ער אראפ א נפש פאר דער גוף, א חיות כללי קומט אין מח, דערנאך ווערט דער חיות פאנאנדערגעשפרייט אין אלע איברים, איז יעדע יאר עס קומט תשס"ט, איז ראש השנה, איז די טאג ווען דער אייבערשטער שיקט אראפ די חיות פאר גאנץ תשס"ט, איין פעקל פון חיות, א כלל. דער פעקל פון חיות, דער כלל פון חיות, דארף מען פאנאנדערפאקען, אזוי ווי פון מח דארף צושפרייט ווערן, נתפשט ווערן אין יעדע איבר פון גוף, איז פון דער ראש, פון דער קאפ פון יאר, ווערט פאנאנד, ווערט נתפשט, פרטית'דיגע חיות, פאר יעדע טאג פון יאר, די חיות וואס איז צוגעפאסט פאר יענע טאג. וחיות זה, קומט דאך אויס אז דער חיות הוא עליון יותר וכולל כל חלקי החיות של השנה כאחד, נאר וואס דען, אלא שהן בו בהעלם עדיין כנ"ל במשל, נאר אין ראש השנה פונקט ווי אין א גוף איז בשעת די חיות כללי איז אין מח איז דאס איז א כלל, די פרטים אין א ווען די פרטים שטייען אין א כלל זעט זיך נישט אן די פרטים, מען זעט נאר די כלל, מען זעט נישט די פרטים, די פרטים זענען בהעלם אין דעם כלל, איז אזוי אויכעט די פרטית'דיגע מיני חיות פון א גאנץ יאר ראש השנה שטייען זיי בהעלם, ואחר כך נמשכים מהעלם לגילוי בכל פרק ופרק אין יעדע זמן כפי הראוי. נאר וואס דען אין דערויף גופא איז דא א סדר, אך שמתחילה נכנס חלק י"ב חדשי השנה, שביום ראשון שבחודש נמשך חיות כללי לחודש, ונקרא לכך ראש חודש, פונקט ווי ראש השנה איז לגבי די גאנצע יאר, איז דער חיות כללי דאס גופא טיילט מען פאנאנדער אין 12 פעקלעך, פאר יעדן חודש א באזונדערע א באזונדערע חיות כללי. און דערפאר רופט מען אן טאקע די ערשטע טאג פון חודש ניט תחילת החודש, נאר ווייטער ראש חודש, ווייל פריער ווערט נמשך א חיות כללי אויף די דרייסיג טעג, און דערנאך ווערט עס פונאנדערגעטיילט. נאר וואס דען די חילוק איז אזוי אבער, ראש השנה האט די אלטע רבי געזאגט ווערט נמשך פון למעלה מן הזמן אין זמן, ראש חודש איז ניט נמשך פון למעלה מהזמן אין זמן, ראש חודש ווערט נמשך פון ראש השנה איז די חיות שוין נמשך געווארן למטה אין וועלט אין די גדר פון זמן, נאר וואס דען איז פון א כלל גדול איז געווארן א כלל קטן, מה שאין כן ראש השנה וואס דאס איז זיין זייער שטארק נוגע און שפעטער לערנען אין מאמר, ראש השנה ווערט עס נמשך פון מקור אליין, פון למעלה מהזמן. איז דאס איז אויכעט דערפאר ווערט דער טאג פון די ערשטע טאג אין חודש אנגערופן ראש חודש הוא חיות כללי לחודש וממנו מתחלק אחר כך לימים עד לשעות ולרגעים. ווארום דער אייבערשטער איז מחדש די וועלט בכל רגע ורגע, איז די טייטש לפי זה קומט אויס בשעת מיר זאגן דער אייבערשטער איז מחדש די וועלט בכל רגע ורגע, מיינט עס אז פשוט יעדע רגע איז דאס א נייע חיות פאר יענע רגע. יעדע טאג, יעדע שעה, יעדע רגע, איז דער אייבערשטער זאגט, דער בעל שם טוב זאגט, אתה מחיה כולם, זאגט דער בעל שם טוב זאגט אז דער אייבערשטער איז שטענדיג מחיה די וועלט, וואס פשט שטענדיג מחיה וועלט? אז יעדע רגע ווערט נמשך א נייע חיות פון אייבערשטן אין וועלט. די גשמיות קוקט אויס אפשר די זעלבע, אבער די חיות אלוקי איז יעדע יעדע מינוט אן אנדערע. וזהו שאמרו רז"ל, דערמיט ווערט פארענטפערט א מאמר חז"ל, וואס די חז"ל זאגן אדם נידון בכל יום, הגם שבאמת ראש השנה הוא יום הדין. כ'וויל זאגן אז אין גמרא איז נישט אזוי פשוט, לכאורה קוקט אויס א מחלוקת צו אדם נידון בכל יום צו נישט, אבער די אלטע רבי אין אן אנדערע ארט די אלטע רבי פארנעמט זיך מיט די מחלוקת און ער זאגט אז מען מוז זאגן די אלטע רבי איז מכריח, ס'איז דא א מאמר. ליקוטי תורה סוף פרשת קרח וואו דער אלטער רבי רעדט דעם ענין און ער איז דארטן מכריח אז מען מוז זאגען אז אלע האלטן אז ראש השנה איז יום הדין און אלע מוזן האלטן אז אדם נידון בכל יום. איי וואס איז די מחלוקת? ער זאגט דארטן איז מבואר במקום אחר וואס די מחלוקת איז. איז וואס איז וואס איז די ווי פארוואס וואס די זאך פון איין זייט זאגט מען אדם נידון בכל יום און די צווייטע הגם שבאמת ראש השנה יום הדין איז וואס די חילוק? אך הענין כי בראש השנה הוא הדין והמשפט לכל אחד ואחד על החיות הכללי אם להמשיך ראשית הגילוי של החיות הכללי. דאס הייסט, דער אלטער רבי זאגט דאך דא, איז דאך אז מ'הויבן באטראכטן וואס דער אלטער רבי זאגט דא, דאס הייסט וואס איז די יום הדין פון ראש השנה, דא האנדלט זיך נישט אזוי ווי אזוי ווי עפעס אז מיר זאגן מיר יעדע צום סוף יאר לאמיר מאכן א חשבון, דו האסט מיר געפאלגט, האסט מיר נישט געפאלגט, האסט מיר געפאלגט גיב איך דיר א כתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה, בבני חיי ומזוני רויחי, און טאמער חס ושלום נישט, דארף מען דיר אויספאטשן אביסל. דא האנדלט זיך די דין און משפט זאגט די אלטער רבי איז א אנדערע ענין. דא האנדלט זיך די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט און איר מחיה געווען פאר איין יאר. סוף תשס"ח איז על פי סדר עניינים דארף זיך די וועלט ענדיגען. פשוט. די וועלט על פי סדר וואלט זיך די וועלט געדארפט ענדיגן. נאר וואס דען אז אידן זענען זוכה בדין איז די טייטש אז דער אייבערשטער איז מסכים צו ממשיך זיין א חיות פאר תשס"ט. ס'איז עפעס א אנדערע פחד אויף א יום הדין, דא רעדט זיך נישט סתם עפעס אזוי, דאס איז, און די עיקר איז למאי נפקא מינה, די נפקא מינה איז זיין א גרויסע נפקא מינה, פארוואס? ווען די גאנצע דין און משפט איז הער זיך איין, איך דארף איך איך בעט אויס א שנה טובה ומתוקה איך וויל האבן עפעס זאל זיין גוט בגשמיות בני חיי ומזוני רויחי נאר וואס דען איך האב עס נישט געמאכט אזוי גוט איך האב עס אזוי דא געזינדיגט דא געזינדיגט נאר נישט דערטאן ווייסט דאך קומט מען צו ראש השנה און מען טוט תשובה נעמט זיך אן I'll try my best ווי מען זאגט די קומענדיגע יאר איך וועל לערנען איך וועל דאווענען איך וועל טון מצוות גאט גיט מיר א גוט יאר, געענדיגט, מאכט מען א דיעל און מען שליסט אפ און מען גייט אהיים, לכו ווייסט דאך מען שטייט און ווי שטייט די פסוק און מען גייט אוועק ראש השנה בשמחה לבית בתיכם, נו ווי איז אבער אז דא האנדלט זיך אן אנדער ענין, דא דארף מען עפעס פועל זיין כביכול, פועל זיין כביכול ביים אייבערשטן ער זאל וועלן מחיה זיין די וועלט נאכאמאל. די וועלט איז כאילו גייט ווערן אויס, ס'איז די סוף, און זה היום תחילת מעשיך, פשוטו כמשמעו ממש. דאס מען דארף מאכן אויפטון אז דער טאג זאל ווערן די אייבערשטער זאל פון דאס ניי שאפן די וועלט, איז דאס שוין א אנדערע סארט עבודה, דאס איז ניט אזוי פשוט. און אויף דעם גייט מען באלד שפעטער לערנען וואס איז ראש השנה און סוף וואס מען דארף אויפטון, און דא וועט מען פארשטיין פארוואס מען דארף בלאזן שופר, דאן גייט מען דארף האבן א שופר, וואס דארף מען בלאזן, וואס איז פשט אויב סתם אזוי, איך נעם זיך אן איך וועל טון אלע גוטע זאכן, איך האב פארפעלט, איך נעם זיך אן איך וועל חרטה האבן, איך האב זיך נישט געדאווענט יעדע טאג מיט א מנין, היינט איך גיי יא דאווענען מיט א מנין, איך האב נישט געלערנט אלע שיעורים, היינט איך גיי יא לערנען די שיעורים, איך נישט זיי מדריך געווען, היינט ווייטער געגאנגען, וואס דארף מען בלאזן שופר דא? נאר אויב באלד ווי די אלטע רבי שפעטער זאגען דא דארף מען אויפטון עפעס מעורר זיין כביכול ביים אייבערשטן א רצון צו וועלן ממשיך זיין א נייע חיות אין וועלט, אט דאס פאדערט א ספעציעלע עבודה מ'וועט באלד לערנען שפעטער. איז דאס איז די דין און משפט אויף ראש השנה, ראש השנה איז די דין און משפט אויף די עצם המשכת החיות הכללי. דאס איז די דין און משפט ראש השנה, ואף על פי כן יש גם כן משפט בכל יום, יעמאלט פארשטייט מען זייער גוט פארוואס דאס דאס קיין סתירה ניט, ווייל ס'איז צוויי באזונדערע עניינים, ראש השנה איז די דין און משפט אויפן כלל, נאר וואס דען אפילו דו האסט א כלל, עס מוז דאך נמשך ווערן פון דעם כלל צום פרט, איז יעדע טאג איז אדם נידון בכל יום, די חיות וואס דארף צו דיר אנקומען. איז א דין ומשפט צי די חיות זאל נמשך ווערן פון די ווייל עס קען פארהאקט ווערן צווישן די כלל און די פרט, עס קען בלייבן פארהאקט אין די כלל רחמנא לצלן, למשל אויב א מענטש האט לאמיר רעדן אויב א מענטש האט צו מזיק זיין אויג, די נפש האט, די חיות כללי האט א כח הראייה. און די כח הראי' קען מען נישט פוגם זיין, איז די נפש האט א גאנצע פולע פערפעקט כח הראי', אבער אויב די אויג איז ניט ראוי, איז כאטש אין דעם כלל כללות'דיגע חיות איז דא די כח הראי', אבער דאס קען ניט נמשך ווערן פון דעם כלל צו די פרט, ווייל עס איז נישטא קיין כלי הראוי צו אויפנעמען דעם פרט. איז ממילא אז מען שטייט עפעס ז' חשוון תשס"ט, און יעצט איז א שאלה צי דו זאלסט האבן די ריכטיגע חיות וואס דו דארפסט האבן, וואס דארף נמשך ווערן פון ראש השנה, די חיות פרטי פאר דעם טאג, און זאלסט האבן וואס אלס וואס דו דארפסט פאר ז' חשוון, איז אויב דעם טאג ביסטו נישט וואס דו דארפסט צו זיין, איז יעמאלט קען ווערן א קטרוג אז די חיות וואס דארף קומען אויף ז' חשוון זאל בלייבן אין כלל, אדער נידון בכל יום. אם ראוי להיות השתלשלות מחיות הכללי לחיות הפרטי, היינו שיומשך מהעלם אל הגילוי. איז במילא איז דאס אבער נאר א שייכות פון העלם צו גילוי, אין ראש השנה איז ניט א שאלה פון העלם צו גילוי, ראש השנה איז טייטש עס זאל אויפגעטאן ווערן א נייע חיות, א נייע חיות כללי. בכל יום איז א שאלה פון העלם און גילוי, פון כלל און פרט. ואם יש שכבר נידון בראש השנה בהמשכת חיות כללי, הנה אפשר הוא שלא יומשך מחיות כללי אל הגילוי בפרט, כמו שאפשר שלא יומשך חיות מן המח אל איזה איבר, ולא תוכל העין לראות והרגל להלך. איז וואס וועט וואס יעמאלט טרעפט בשעת למשל די פיס די גשמיות'דיגע פיס זיין צוהאקט אדער רחמנא לצלן די אויגן זיין צוהאקט איז די החיות השייך לאותו איבר נשאר במח בהעלם שנתעכב במח ולא נמשך ונתפשט משם לאיברים איז כך יכול להיות שיהיה נשאר החיות הפרטי בחיות הכללי דראש השנה ואז יקבל החסד ההוא בעולם העליון ועל זה הוא הדין בכל יום, די אלטע רבי זאגט וויבאלד ס'איז נמשך געווארן די חיות קען דאס נישט בלייבן פארהאקט, מוז עפעס ווערן, וואס טרעפט די חיות איז נמשך געווארן, זאגט די אלטע רבי איז רעכט אז דער חיות וואס איז פאר דיר איז נמשך געווארן א חיות פאר א גאנץ יאר, ז' די חיות פון ז' חשוון קומט צו דיר נישט אן, דו ביסט ניט ראוי, איז דער פעקעלע חיות ווארט פאר דיר. און נאך 120 און מ'וועט דיר אפפאטשען אין גיהנום און דו וועסט גיין אין גן עדן, איז דארטן אין בחסד עליון אין עולם עליון וועט ביי דיר נתגלה ווערן, אבער דא למטה וועסטו דער חיות נישט באקומען. דאס איז א זייטיגער ענין. די עיקר וואס איז אונז נוגע איז נוגע וואס טוט זיך ראש השנה, אבל בראש השנה נמשך החיות כללי לכל השנה. והוא חיות חדש ממש, ולכן נקרא כל ראש השנה תחילת מעשיך, שנמשך אור וחיות מחדש להתהוות העולמות, כי בראש השנה דאשתקד לא נמשך החיות רק על שנה אחת, מלמעלה מהזמן בזמן, איז יעדע יאר גיט דער אייבישטער איין יאר פון חיות, אזוי האט דער אייבערשטער איינגעשטעלט ווי אזוי ער מחיה די וועלט, ער גיט חיות אויף א נאר אויף איין יאר, במילא ווי עס שטייט אין אסאך מאמרים די לשון אז ערב ראש השנה בליל ראש השנה ווערט נסתלק די חיות פון די פריערדיגע יאר, און מען ביז מ'בלאזט תקיעות איז עס פראבלעמען. איז ממילא ווערט ווערט דאך א קשיא ווי אזוי איז דא א וועלט פון די נאכט פון ראש השנה ביז די ערשטע טאג תקיעות איז א גאנצע פראבלעם, איז פאראנען א ווארט פון רבי'ן פון רבי'ן נשמתו עדן דער רבי רש"ב האט געזאגט אז די וועלט איז טאקע אן אפגע'חלש'טע, די וועלט לעבט פון א קיסטא דחיותא, און די וועלט ווייסט דאך דערפאר, דערפאר איז טאקע מען געזען ביי די רביים אז די ערשטע נאכט ראש השנה ביז תקיעות איז געווען נישט שייך. נאך די ערשטע טאג תקיעות איז שוין געווארן מ'זאגט עס אביסעלע רואיגער, פארוואס? ווייל שטייט אז די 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 פון די ערשטע נאכט פון די ערשטע נאכט ראש השנה איז די וועלט פשוט איז אפגע'חלש'ט, די וועלט איז זי שאקלט זיך, ס'איז א קיסטא דחיותא. מיר ביי אונז קען זיין ווייסטו ביי אונז זעט מען נישט קיין גרויסע חילוק, מען קומט אהיים און די געפילטע פיש איז די זעלבע פארשטייסט נאו פראבלעם פארשטייסט, אבער ביי צדיקים וואס זעהן וואס קומט פאר אין וועלט איז פארשטייסט ביי זיי זעהן די וועלט איז פשוט אן אפגע'חלש'טע, עס איז קוים וואס די וועלט האלט זיך. און ביז מ'וועט בלאזן תקיעות און די אייבערשטער איז עומד מכסא דין לכסא רחמים איז גרויסע פראבלעמען. איז כן גם בתחילת בריאת העולם, און דא זאגט די אלטע רבי פונקט ווי עס איז יעדע יאר דעם איז אזוי געווען בתחילת בריאת העולם, איז היה המשכת החיות באותו ראש השנה. על שנה אחד, און דאס איז געווען א המשכה מלמעלה מהזמן, כמו שכתוב כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול. ס'הייסט ווייל וואס העכער איז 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 ניט מוגבל אין זמן, דערפאר פארן אייבערשטן זאגט מען אז גיב א קוק וואס ביי אונז איז 6000 יאר, אלף שנים בעיניך כיום אתמול ווי איין טאג. היינו ששת אלפין שנין דהוי עלמא איז ביים אייבערשטן הם שישה ימים לבד, אך גם זהו בחינת זמן, די אמת איז אפילו דאס וואס די פסוק זאגט אלף שנים בעיניך מיינט נישט ממש לגבי דעם אייבערשטן אליין, ווייל דאס איז נאך נישט דאס איז ווייל שישה ימים דאס איז אלף שנים שישה ימים איז אויכעט א גדר פון זמן, דער אמת איז למעלה מזה אין שום זמן כל עיקר. וכולל כל הזמן שבמשך ששת אלפין שנין בסקירה אחת, ניט אין שישה ימים, אין א סקירה אחת. ומשם איז פון די דרגה וואס אינגאנצן נישט אין גדר פון זמן, איז נמשך החיות בראש שנה שנה אחד. איז די חיות ווערט נמשך נאר אויף איין יאר, איז וואס טרעפט צום סוף יאר, ואחר כך בראש השנה, דערנאך אז ס'קומט די נייע יאר, שנקרא בחג שהחדש מתכסה בו, תקעו בחודש שופר בכסה ליום חגנו איז חג שהחדש מתכסה בו, דאס איז ראש השנה, וואס פשט החדש מתכסה בו, דאס מיינט וואס מיינט וואס פונקט טאקע ראש השנה? פארוואס טאקע איז פונקט ראש השנה? פאר ווען דארף מען בלאזן שופר? תקעו בחודש שופר בכסה, ווען עס איז בכסה, וואס איז א סימן? מען דארף געבן א סימן אז ס'איז די ערשטע טאג פון חודש, זאגט מען בכסה, זאג די ערשטע טאג פון חודש און געענדיגט. זאג קלאר און דייטליך, וואס דארף מען מאכן מיט רמזים? נאר ס'איז דאך א סימן אז דא איז נוגע די ענין פון בכסה, ס'איז ניט א סימן, אט דאס גיט ארויס די מהות. וואס איז די מהות פון דעם טאג? אז דאס איז חדש, החדש מתכסה בו. וואס הייסט החדש מתכסה בו? היינו שהחיות הראשון עולה ומתכסה ונכלל במקורו. אויף דעם זאגט מען תקעו, דארף מען בלאזען, פארוואס? ווייל על ידי השופר והתפילות נמשך אור וחיות חדש ממש על שנה אחת, ולכן נקרא תחילת תחילת מעשיך תחילה ממש. האט מען שוין פארשטאנען ווען מען זאגט זה היום תחילת מעשיך וואס דאס מיינט, אז ס'נישט קיין ווערטלעך און מעשה'לעך, דאס איז פשוט פשוטו כמשמעו ממש. אז יעצט האט מען פארשטאנען וואס מיינט זה היום תחילת מעשיך, איז אויב אזוי איז וואס זאגט מען זיכרון ליום ראשון, איז דאך שוין נישט קיין זיכרון, דאס איז דאך ממש אזוי. זאגט די אלטע רבי, אף על פי כן הוא גם רק זיכרון בלבד ליום ראשון, פארוואס? פארוואס זאגט מען דאס א זיכרון? כי בראש השנה הראשון היה כל זה מצד עצמו, כי חפץ חסד הוא. אבל עכשיו באתערותא דלתתא תליא מילתא. די אלטע רבי זאגט אויך פארוואס הייסט עס א זיכרון ווייל ס'איז ניט ממש די זעלבע, עס קוקט אויס ס'איז די זעלבע זאך, אבער ס'איז ניט ממש די זעלבע זאך, עס איז נאר א זיכרון ווייל ס'איז ניט די זעלבע זאך, וואס איז די חילוק? ווייל ווען די ערשטע מאל ווען די אייבערשטער באשאפן די וועלט מיט אזויפיל טויזנט יאר צוריק אין ששת ימי בראשית איז דאס געווען מצד חסד של הקדוש ברוך הוא, מ'האט גארנישט געדארפט טון, עס איז נישט געווען ווער זאל טון. אדם אין. איז פארוואס האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט? ווייל חפץ חסד הוא, ס'איז נאר חסדו של הקדוש ברוך הוא. אבער יעצט באתערותא דלתתא תליא מילתא, יעצט דער אייבערשטער איז ניט מחדש די וועלט סיידן עס איז דא אן אתערותא דלתתא. משנה שעברה, וכמו שאנו רואים שלא כל השנים שווים יש שנה טובה ומתוקה ויש כו', והיינו משום מחמת שינוי אופן אתערותא דלתתא משנה שעברה איך ומהי, אין וואס ווענדט זיך צו זיין א גוטע יאר צו נישט, דאס איז תלוי אין אתערותא דלתתא, ואם כן, הרי בחינת ראש השנה דעתה הוא בחינת דין ומשפט. די ערשטע ראש השנה איז געווען חסד, מה שאין כן די שפעטערדיגע איז נישט חסד נאר דין ומשפט, ואף על פי שהחסד גובר על הדין, סוף כל סוף, ווי די חזל זאגן דאך אז די אייבערשטער איז עומד מכסא דין ויושב על כסא רחמים, און מ'איז זוכה בדין מצד חסדו של הקדוש ברוך הוא. שלכן כן אין פרשת העקידה, ויעקד אברהם את יצחק בנו, פארוואס פונקט ליינט די מעשה עקידה, שהוא סוד התגברות החסדים דאברהם על הגבורות דיצחק והמתקת הדין, דאס איז די גאנצע זאך וואס דאס איז די המתקת הדינים, יצחק איז גבורה און אברהם איז חסד, און ויעקד אברהם את יצחק בנו, ווייזט אויף ווי די מידת החסד איז כובש די מידת הדין. אבער אף על פי כן אינו דומה ליום ראשון ממש. שהיה חסד ממש, דארטן איז געווען ממש חסד, שההמשכה היתה מצד עצמו, כי חפץ חסד הוא, כי לא היה עדיין מי שיארה, דארט איז געווען קיינער וואס זאל אויפטון, נישט געווען קיין ווער זאל מאכן די אתערותא דלתתא קודם בריאת העולם. וכנגד בחינה זו נאמר זכרון ליום ראשון זכר בוודאי ליום ראשון. שאף על פי כן, במה שאף על פי כן הגבורות נמתקים. דאס איז א זיכרון ליום ראשון, דאס הייסט א זיכרון, די חסד פון דעם ערשטן טאג איז נאך מער, טאמער ס'וואלט נישט גע. טאמער די חסד וואס האט מאיר געווען אין תחילת הבריאה וואלט נישט מאיר געווען יעצט, און מען וואלט נאר געווען על פי דין און משפט, לכאורה וואלט מען שוין לאנג נישט געווען דא אויף די וועלט, די וועלט איז שוין לאנג געווארן אויס, נאר ווייל עס איז זיכרון ליום ראשון, ס'איז דא עפעס א זכר פון יענעם חסד, איז ממילא אפילו ווען דער אייבערשטער טוט מיט אונז דין און משפט איז דאס פול מיט רחמים און פול מיט חסד, איז דער חסד גובר אויפן דין, במילא ווערט נמשך א שנה טובה ומבורכת. אבל אבער סוף כל סוף דאס איז לא כשל יום ראשון ממש. איך וויל נאר איבערזאגן איין ווארט, אז מיט דעם ביאור ווערט אויכעט רעכט, און אז עס שטייט אין אסאך אנדערע מאמרים די באוואוסטע קשיא וואס מען זאגט זה היום תחילת מעשיך, וואס ווי די פירוש הפשוט נישט על פי חסידות איז וואס הייסט זה היום תחילת מעשיך, אז דאס איז א זיכרון צו די צו תחילת מעשיך, איז דאך דא די געוואלדיגע קשיא, מיר ווייסן דאך אז ווען איז געווען תחילת בריאת העולם? בכ"ה באלול נברא העולם. און מיר פראווען ראש השנה, מיר פראווען ראש השנה יום ו' למעשה בראשית. איז איז ווי זאגט מען אבער לויט ווי די אלטער רבי זאגט דאס דאך פשוט איז דאך זייער געשמאק. זה היום תחילת מעשיך מיינט נישט אז א זיכרון וואס איז געווען פריער. ס'איז ממש די זעלבע, פונקט וואס איז געווען יעמאלט כ"ה אלול, איז יעצט טרעפט עס ראש השנה. יעמאלט בכ"ה אלול האט זיך אנגעהויבן איז נמשך געווארן א נייע חיות כללי פאר איין יאר. ווען ווען איז די אייבערשטער יעצט ממשיך א חיות כללי פאר גאנץ יאר ניט כ"ה אלול, דווקא ראש השנה, פארוואס טאקע? פארוואס איז טאקע די ערשטע מאל געווען כ"ה אלול און יעצט איז דאס טאקע נאר ביום שישי למעשה? די תירוץ איז ווייל יעמאלט ווייל זיכרון ווייל ס'נאר זיכרון ליום ראשון, יעמאלט איז געווען מצד מידת החסד למעלה. יום ראשון מעשה בראשית, יעמאלט איז מער געווען מער געווען די מידת החסד, שישה ימי בראשית אנטקעגן די שישה מידות, יום ראשון איז געווען מידת החסד, אבער יעצט איז די התחדשות החיות באתערותא דלתתא תליא מילתא, איז ממילא ווען איז דאס? יום בריאת האדם ווען עס איז דא אתערותא דלתתא, איז דערפאר יעצט ווען מען פראוועט, ווען ווערט די התחדשות החיות? די התחדשות החיות ווערט טאקע ביום ו' למעשה בראשית, ווייל יעצט איז דאס תלוי במעשה תחתונים, יעצט איז אלץ דרייט זיך ארום דעם אדם. דאס איז אלץ, מען זאגט עס, דאס איז די יסוד, דאס איז די, די אלטער רבי האט אוועקגעלייגט די יסוד וואס איז די מהות פון ראש השנה. יעצט אז מען ווייסט וואס ראש השנה איז, יעצט דארף מען אנקומען פארוואס כדי צו אויפטון אט דעם ענין דארף מען בלאזן שופר, וואס עפעס פונקט בלאזן שופר טוט אויף דעם ענין? איז צו פארשטיין דעם ענין דארף מען זיך אביסל פארטיפן וואס מיינט עס אז וועט נמשך ווערן א נייע חיות, ווי אלטער רבי האט דאך געזאגט פון למעלה מהזמן אין זמן. עס גייט נישט ניט נאר, דאס הייסט, אט דאס גייט אלטער רבי דא, אז מ'וועט גוט גרונטליך פארשטיין וואס הייסט עס וועט דארף נמשך ווערן א נייע חיות, וועט מען שפעטער קען מען פארשטיין וואס איז שופר. איז וואו זאגן ארויס חזל אין קורצע ווערטער וואס איז די מהות פון שופר? איז דאס וואס די חזל זאגן אזוי, אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם, זכרונות כדי שיעלו זכרונכם לפני לטובה, ובמה? בשופר. זאגן דאך די חזל אז פארוואס דארף מען האבן א שופר, ווייל דורך דערויף טוט מען אויף די תמליכוני עליכם, און דורך דערויף טוט מען אויף אז יעלו זכרונכם לפני לטובה. וואס איז דא די קשר הענינים? איז דא הייבט אן די אלטע רבי זאגען. זאלסט לערנען מיר איבערהיפן די פאר שורות די מוסגר, ס'איז דא א פינף שורות, די שורה וואס הייבט זיך אן היום, היום כו', וזהו שאמרו רז"ל, איז איידער די אלטע רבי איז דא הייבט אן די אלטע רבי מסביר זיין, אט דער גאנצע הסבר וואס מ'האט יעצט ארויסגעבראכט, אז וואס איז די ענין פון די מהות פון ראש השנה. די מהות פון ראש השנה איז וואס דעמאלט דארף נמשך ווערן א נייע חיות, עפעס א נייעס, דער ענין איז דאס איז די פנימיות'דיגע תוכן פון וואס די חזל זאגן אז וואס בעטן ביי אונז דער אייבערשטער ראש השנה, אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם, אמרו דווקא, אתם צריכים לעורר זה באתערותא דלתתא עד שתמליכוני עליכם להיות נמשך גילוי החיות וואס דאס איז מידת מלכותו יתברך. פריער אז צופיל ווייס איך קען מען פון אזא לאנגע מאמר וועט מען צופיל נישט קענען אנקומען פאר איין שעה, איז די אלטע רבי אין די נעקסטע שטיקלעך פון די מאמר, די אלטע רבי פריער אין איין פרק איז ער מסביר וואס איז די ענין פון תמליכוני עליכם, די צווייטע פרק איז ער מסביר וואס איז זכרונכם, און די דריטע איז ער מסביר במה בשופר. איז איך וויל נאר עפעס מאכן מ'זאל עפעס אפלערנען אביסל, און די עיקר וואס איז נוגע פשוט למעשה בפועל, לערנען וואס טוט זיך אין עולמות עליונים וועט מען ווייס איך, מ'דארף דאך וויסן וואס איז אונז נוגע. וויל איך נאר איבעררעדן בקיצור וואס די אלטע רבי איז מסביר וועגן תמליכוני עליכם. עס איז דער אייבערשטער בעט זיך תמליכוני עליכם. וואס דארף דער אייבערשטער בעטן תמליכוני עליכם? דער אייבערשטער איז אונזער מלך, ער האט ביי אונז געפרעגט צו זיין אונזער מלך, ער דארף ביי אונז פרעגן צו זיין אונזער מלך. דער אייבערשטער האט אונז באשאפן, ער טוט מי יאמר לו מה תעשה, ער פירט אן מיט אונז, צו מיר גלייכן יא, מיר גלייכן נישט, מיר ווילן יא, מיר ווילן נישט, דער אייבערשטער איז אונזער מלך. זאגט דער אייבערשטער, אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם. תמליכוני, מאך מיר פאר א מלך, וואס מיינט עס? דערפאר זאגט די אלטער רבי די טייטש איז אזוי, מלכותך מלכות כל עולמים, איז אין אומעטום אין אלע מאמרים טייטשט די אלטער רבי וואס מיינט מלכותך מלכות כל עולמים, אז די חיות פון אלע עולמות איז פון מידת המלכות, דאס איז א יסוד מוסד א יסוד, עפעס אזוי אין אלע מאמרים אז די גאנצע חיות פון אלע עולמות איז פון מידת המלכות. אין מלך בלי עם, דער אייבערשטער אליין איז רם ונישא און עס איז נישט שייך בכלל קיין ערך צו עולמות, וועלט איז נישט שייך א ענין פון א וועלט, נאר מצד מידת המלכות וואס אין מלך בלי עם, איז כביכול אויב דער אייבערשטער וויל זיין א מלך מוז זיין א עם, מוז זיין א וועלט, אן מלכות קען קיין וועלט ניט זיין. די גאנצע זאך פון מלכות איז א יחס צו א צווייטע. אפילו ביי, אזוי איז ביי א בשר ודם להבדיל, אז ס'איז דא א מענטש האט, א מענטש האט שכל, א מענטש האט מידות. און דערנאך איז דא אזא מידה וואס הייסט א מידה פון מלכות, צו זיין א מלך אויף יענעם. מלכות איז זייער א חיצוניות'דיגע חלק פון די מענטש, ווייל די גאנצע זאך פון מלכות איז איך בין מנהיג יענעם, איך פיר אן מיט יענעם, איז א מענטש דא א מענטש וואס האט א חוש אין מנהיגות אין מלכות, איז דאס טאקע א ספעציעלע א חוש און א כח, אבער וואס זאגט עס מיר וועגן די מהות פון די מענטש? ווען איך זאג א מענטש האט אזוינע השקפות, א מענטש איז א חריף, א מענטש איז א בקי, א מענטש איז אן עמקן, דאס איז מתאר די מהות, א חלק פון די מהות פון די מענטש, די מידה זיינע, א מענטש איז א בעל חסד, דער מענטש איז א בעל גבורה, דער מענטש איז א בעל רחמים, דאס איז אלץ עניינים וואס זענען מיר מתאר די מהות, דאס איז א סארט מענטש איז ער. א פנימיות'דיגע זאך וואס זיין מהות איז. א מענטש וואס קען שולט זיין אויף אנדערע. דאס זאגט נישט וואס א סארט מענטש איז, ער זאגט ער קען אויף יענעם געוועלטיגען. וואס ער איז זאגט עס גארנישט נישט. דאס הייסט די גאנצע מידה פון מלכות איז מער ניט א חיצוניות פון דעם מענטש, ווי ער טראגט, ווי ער זיין יחס צו א צווייטן. אילו יצוייר א מענטש וואלט געווען אין איי הים איינער אליין, וואלט ער קיינמאל קיין תאווה צו זיין א מלך נישט האבן. א תאווה צו זיין א מלך איז נאר ווען ער איז אין א סביבה פון נאך מענטשן, אה, איך וויל שולט זיין אויף זיי. אז דער מענטש וואלט געווען איז אין א בית האסורים איינער אליין פארשלאסן, גארנישט נישט, ס'איז נישט שייך, ער קען זיין א משוגענער אבער מ'רעדט דאך א נארמאלער מענטש, עס קען נישט זיין קיין תאווה צו מלוכה. א מידה קען יענער נתעורר ווערן. ס'איז א פסוק אין חומש, אברהם אבינו נאך די מילה האט איז ער געשטאנען און האט מצער געווען, ער האט געהאט צער, וואס האט געהאט צער? ער האט געוואלט טון הכנסת אורחים, ס'איז דאך קיין אורחים נישט געווען, דאס הייסט אפילו ס'איז נישט געווען קיין אורח, אבער זיין מידה האט געקאכט זיך ביי אים אין הארץ, די מידה פון חסד, וויבאלד ער איז געווען בעצם מהותו א בעל חסד, האט זיך ביי אים געשטורעמט אין הארץ איך מוז טון חסד, וואו איז אן אורח? נישטא, אבער די מידה, א מידת המלכות קען ניט נתעורר ווערן סיידן ס'איז דא א מענטש אויף וועמען צו מולך זיין, ווייל די גאנצע מהות פון די מידה איז נישט קיין אינערליכע זאך אין דעם מענטש, די גאנצע זאך איז א מנהיגות אויף יענעם. און וואס איז דאס א משל? דאס איז א משל, דאס איז א משל, א משל אויף למעלה, דער אייבערשטער אליין, מהותו ועצמותו יתברך, איז אינגאנצן נישט בגדר העולמות, א בורא מיט א נברא, ס'איז נישטא קיין ערך, נישטא קיין, נישטא קיין צ, נישטא קיין דמיון, נישטא קיין השוואה, אז נישטא, אז מען האט נישט קיין ערך, דער אייבערשטער איז בכלל נישט בגדר עולמות. נאר וואס דען, כדי עס זאל ווערן א וועלט, איז דא א מורא'דיגע צמצום, וואס הייסט מלכות, דער אייבערשטער לאזט זיך אראפ אין מידת המלכות, וואס מלכות גיט אן ארט פאר נבראים, דער גרויסער אייבערשטער וואס ער איז רם ונישא איז דורך דעם וואס ער עלה ברצונו יתברך אז ער וויל זיין א מלך, איז דאס א צמצום נפלא צו אראפלאזן זיך צו ווערן אנגערופן מלך. איז פאר איז למה עשה השם ככה, פארוואס האט ער זיך אזוי אראפגעלאזט? אויף דאס האט דאס זאגט מען איז די ערשטע מאל בתחילת הבריאה פארוואס האט דער אייבערשטער זיך אזוי אראפגעלאזט? ווייל חפץ חסד הוא. דערנאך זאגט דער אייבערשטער אמרו לפני מלכיות, זיי ביי מיר מעורר א רצון איך זאל זיך אזוי אראפלאזן. אין אנדערע ווערטער, עס קומט ראש השנה, זאגט דער אייבערשטער איך בין אויס מלך, איך גיי צוריק צו זיך כביכול, וואו איז זיך? וואו איז היכל, די היכל פונעם אייבערשטן, עס הייסט אין אזא ארט, אין אזא דרגה, וואו קיין זאך איז נישט תופס מקום. אין די מקום, דאס איז וואס למעלה מהזמן, מען רעדט דאך נישט למעלה מהזמן, דאס הייסט אין אזא בחינה, אויב די מידת המלכות ווערט נתעלם כביכול, איז וואס בלייבט איז ווי דער אייבערשטער איז ברוממות פון וועלט, בהתנשאות פון וועלט, אין דער דרגה איז קיין זאך נישט תופס מקום, השווה ומשווה קטן וגדול, אז גארנישט איז תופס מקום לגבי דעם אייבערשטן אליין. און מען דארף פועל זיין כביכול אראפשלעפן כביכול אז דער אייבערשטער זאל מסכים זיין זיך אראפלאזן און ממשיך זיין א חיות זאל זיין תמליכוני. דאס איז דאס זאגן די חזל, דאס בעט זיך דער אייבערשטער, אמרו לפני מלכיות שתמליכוני עליכם, טו וואס דו דארפסט אז איך זאל וועלן זיין א מלך, איך זאל זיך וועלן מצמצם זיין, אראפלאזן זיך אזוי נידריג און געבן א ארט אויף א וועלט, אויף נבראים. דאס איז תמליכוני עליכם. דערנאך זאגט מען ווייטער, ווי דאס זאלן די נעקסטע שטיקל, ואחר כך, לאמיר לערנען אויף די צווייטע זייט, איך האב געמאכט בקיצור, ווייס איך די צייט איז קורץ, אבער לאמיר לערנען ואחר כך, ואחר כך זאגט מען אמרו לפני זכרונות כדי שיעלו זכרונכם לפני לטובה, איז דאך א פלא, אין שכחה לפני חשך ידיך, זאג זכרונות איך זאל געדענקען, וואס מאכסט זיך משוגע, איך גיי זאגן זכרונות די אייבערשטער זאל, אזוי די אייבערשטער כביכול האט פארגעסען, און איך וועל זאגן די פאר פסוקים זכרונות די אייבערשטער זאל זיך געדענקען אונז, וואס מיינען די ווערטער? וואס מיינט עס דער אייבערשטער זאל געדענקען? וואס מיינט עס? מען דאווענט וויפיל יאר דאווענט מען מוסף? איינער האט אמאל געטראכט וואס וואס מאכט מען די אייבערשטער געדענקען? דער אייבערשטער האט פארגעסן? דו האסט א בעסערע קאפ, דו געדענקסט דער אייבערשטער געדענקט נישט, דו גייסט מאכן דער אייבערשטער, דו גייסט דערמאנען דעם אייבערשטן. זאגט די אלטע רבי פירוש על דרך משל, וואס מיינט זיכרון? הזיכרון שיצטרך לזכור על דבר אינו שייך אלא דבר הרחוק ממנו במקום או בערך, אויב די זאך איז ווייט, ווייט קען מיינען אדער ווייט בגשמיות, אדער א זאך וואס איז נישט תופס מקום ביי דיר. פארוואס פארגעסט א מענטש אויף א זאך? אדער ווייל אז די זאך איז לפניו פארגעסט מען נישט. ווען פארגעסט מען אויף א זאך? אדער ווייל די זאך איז ווייט. איז נישט לפני, אדער אפילו די זאך איז לפני, אבער אויב די זאך איז נישט תופס מקום זעה איך דאס נישט. עפעס אמאל גייט עפעס א גייט א קליינע עפעס א זאך א חיה'לע אויף די פלאר און אויב דו קוקסט נישט דו זעסט נישט אז ס'איז נישט תופס מקום, דו ליגסט אין לערנען דו זעסט עפעס עפעס א פליגעלע וואס גייט ארום אז ס'איז נישט תופס מקום יעצט איך איך ליג אין לערנען וואס איך טראכט די פליג איך זע נישט די פליג איך מערק נישט אוי טראג זיך צו ס'איז דא א פליג אה מ'זאגט מיר מ'דערמאנט מיר בין איך מסיח דעת פאר א רגע פון די גמרא און איך קוק אויפן פליג. ס'הייסט א זאך וואס איז נישט תופס מקום דארף מען דערמאנען. אט דאס זאגט די אלטע רבי, שעה שייך על דעם אז לשון זיכרון שיזכור ולא ישכח מימי בי, מה שאין כן הדבר אצלו וסמוך אצלו אין שייך לשון זיכרון כלל. איז כך יובן למעלה ענין זיכרון שאנו אומרים בו יעלה זכרוננו פארוואס הוא מפני שבאמת חיות כל העולמות הן עולמות תחתונים הן עולמות עליונים הרי קמיה יתברך הם כלא ממש כלא ממש חשיבי כטיפה באוקיינוס כי כל עיקר חיותם ממחשבה אחת שעלה במחשבה לפניו להיות התהוות ואצילות העולמות ונקרא מחשבה הקדומה. וכמשל ביטול מחשבה אחת לגבי כללות הנפש, די אלטער רבי ברענגט די משל אזוי ווי איין מחשבה לגבי די גאנצע מענטשהייט, וויפיל די איין מחשבה איז נישט תופס מקום, איז די גאנץ וועלט, די חיות אין אלע וועלטן אזוי ווי איין מחשבה ביים אייבערשטן, איז עס בכלל נישט תופס מקום. איז במילא איז אזוי, איז ווען די חיות, ווען במשך א גאנץ יאר, ווען איז די חיות איז נמשך געווארן, דאס הייסט די אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען, אז די אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען, אנא מלך, די אייבערשטער איז א מלך, מלכותו מלכות עולמים, איז אין די דרגה איז וועלט טאקע תופס מקום, די אייבערשטער לאזט זיך אראפ, אין מלך בלא עם, און די וועלט איז תופס מקום כביכול, דארטן האט אן ארט, דארף מען נישט דערמאנען, נישט שייך די ענין פון זיכרון. אבער בשעת עס קומט ראש השנה, בראש השנה שחוזר הכל לכמי שהיה, אלץ קערט זיך אום ווי עס איז געווען קודם בריאת העולם, איז יעצט איז מען אין אזא דרגה, אין אזא ארט, אין אזא מדריגה, וואו קיין זאך איז נישט תופס מקום. מען דארף ממשיך זיין מידת המלכות מחדש, ס'הייסט נאר מידת המלכות איז נתעלם געווארן לשורשו ומקורו, איז לכן מבקשים, דאס פשט זכרונות, שיזכור כביכול על המחשבה הקדומה, וואס הייסט יזכור מיינט נישט אייביג פארגעסן, דאס הייסט ווי געזאגט פריער אזוי ווי א מענטש להבדיל, א זאך וואס איז נישט תופס מקום, ער איז נישט, די זאך איז נישט תופס מקום, אז מען וויל די מענטש זאל זיך צוטראגן צו א זאך וואס תופס מקום, זאגט מען דערמאן זיך אויף דערויף, דאס הייסט די צוטראג צו א זאך וואס האט קיין ערך נישט און חשיבות נישט, דאס רופט מען אן זיכרון. איז דאס זאגט מען מבקשים שיזכור על המחשבה הקדומה ההיא שעלתה אז בתחילת אצילות העולמות כנ"ל כי מאחר שבאמת היא כלא ממש חשיבה ואין ערוך אליו ולכן מבקשים זכרנו שיזכור על זה ויחזור להתלבש בבחינת מחשבה הנ"ל וזהו שכתוב זכר מעשה עולם ופוקר כל יצורי קדם וחותם זכר הברית אז ס'ענין פון זיכרון דאס איז זיכרון דאס אלס הגהה פון צמח צדק און מ'גייט אריבער צו פרק ג'. אט דא קומט מען צו במה בשופר, יעצט אז מ'האט פארשטאנען וואס מ'דארף דא אויפטון, דא האנדלט זיך נאכאמאל, וואס דארף מען דא אויפטון? אז וואס? מ'דארף מעורר זיין א רצון, דאס הייסט וואס איז פשט אין דער מעורר רצון? דאס הייסט מ'דארף דערגרייכן, וואו דארף א איד דערגרייכן ראש השנה? ער דארף דערגרייכן צום אייבערשטן, ווי דער אייבערשטער איז כביכול אינגאנצן אפגעטראגן פון וועלט, ברוממות פון וועלט. א איד, דער אייבערשטער כביכול האט זיך אפגעטראגן פון וועלט, ער שטייט העכער, ער שטייט בעצמותו, ווי דער אייבערשטער כביכול שטייט בעצמותו, אפגעטראגן, קיין זאך איז נישט תופס מקום, די וועלט איז עפעס א כטיפה בים אוקיינוס, ס'איז נישט תופס מקום, און די און מען דארף בעטן זיך, מען בעט זיך וואס? אז דער אייבערשטער זאל זיך אראפלאזן מצמצם זיין און געבן די חיות חדש. נו, דארף מען עפעס עפעס טון, עפעס נישט סתם מיט עפעס א קומט אן אין שול מיט א בלאז טון אהיים טון, ווייסט דאך אביסל עפעס אביסל א קוועטש טון, דא דארף מען זיך, דא זאגט די אלטע רבי גייט דא זאגן, כדי צו מעורר זיין אין אזא הייכע ארט, וואס פאדערט זיך פון א איד, אז די התעוררות פון די איד דארף קומען פון די טיפעניש עמק עמק נפשו. צו כדי צו דערלאנגען אזוי הויך אין די עמק העליון ווי דער אייבערשטער איז הויך און אפגעטראגן, דארף א איד גראבן ביי זיך טיפער און נאך טיפער און נאך טיפער, אז ביי זיין ער זאל דארף צושאקלט ווערן ווי מען זאגט ביז אין זיין עצם הנשמה. אזא התעוררות וואס רירט אן, וואס רירט אן פון עצם הנשמה, אט דאס רירט אן אין מהותו ועצמותו יתברך כביכול, ער זאל זיך אראפלאזן און ממשיך זיין די חיות חדש. סתם א חיצוניות'דיגע עבודה, דאס דאס איז נישט תופס מקום. בשעת אבער א איד איז זיך שטארק שטארק מעורר פון די טיפעניש גאר פון זיין עצם הנשמה, אט דאס איז א התעוררות וואס כביכול דאס איז אין אתערותא דלתתא צו אויפטון אזא מין ענין. און דאס זאגט מען במה במה בשופר. פארוואס איז ענין השופר? ענין, מיר לערנען נאך אפאר מינוט. ענין השופר הוא שהוא קול פשוט שנמשך מהבל הלב. ואינו כמו בחינת הדיבור. הדיבור בחינת אותיות. ס'הייסט פראן הבל הלב. א קול שאפט זיך פון הבל הלב. אבער פראנען ווי די הבל הלב מ'רעדט, איז די גשמיות'דיגע ווערטער וואס קומען ארויס שאפט זיך פון הבל הלב. אבער פון דעסטוועגן דער הבל טוט זיך אן אין אותיות. דערנאך מ'בלאזט א שופר, דארטן איז נישט נישט אנגעטאן אין אותיות, וואס די חילוק? ווייל אותיות פראן דיבור וואס נמשך פון הוא בחינת אותיות שנמשכים מן המח, כי אותיות הדיבור נמשכים מאותיות המחשבה ואותיות המחשבה נמשכים מהשכל, איז אלץ הייבט זיך אן פון די מח, מה שאין כן הקול פשוט הוא נמשך מן הבל הלב והוא למעלה מהשכל. די אלטע רבי זאגט אז א קול פשוט נעמט זיך פון די הבל הלב וואס הייסט למעלה מהשכל. דא האנדלט זיך נישט וועגן גשמיות'דיגע הבל דא, עס גייט נישט אין הבל גשמיות'דיגע הבל דא, דא רעדט מען א תוכן א רוחניות'דיגע תוכן און אינהאלט. בשעת דא א מענטש רעדט און פאראן וואס א מענטש שרייט מיט א צעקה, וואס איז די חילוק? בשעת א מענטש רעדט מסודר'דיגע ווערטער, ער מסביר א ענין, הייבט זיך אן אין זיין קאפ, זיין קאפ טראכט וואס ער וויל זאגען, דערנאך געפינט ער די ריכטיגע ווערטער, און ער ברענגט ארויס וואס ער וויל. ווי איז אבער עמיצער גיט ער א זעץ און געשריי אוי! דאס איז נישט א זאך וואס איז דיין מח האט באטראכט אוי! איך וויל, איך האב א ווייטיג און איך וויל עס ארויסגעבען, וועל איך יעצט זאגען אוי! דאס איז נישט אזוי, דאס גייט נישט דורכן מח, דאס איז א געשריי פון הארץ, די צעקה פון די הבל הלב איז א צעקה דירעקט פון הארץ, וואס הייסט, ס'דא אמאל, ס'דא אמאל וואס אותיות גיבן אויכעט ארויס א רגש הלב, אמאל א מענטש קען מסביר זיין א געפיל וואס ער האט, איז דאס אויכעט פון די לב, און וואס איז די נפקא מינה? אט דא זאגט די אלטע רבי עס ווענדט זיך פון וואנעט אין לב, כי בלב יש חיצוניות ופנימיות, חיצוניות הלב הוא למטה מהשכל ומקבל ממנו, די שכל פארמירט וואסערע א מידה וועט זיין אין הארץ, כמו שכתוב לפי שכלו הוא לאיש, שהתפעלות המידה שבלב הוא לפי השכל כנודע. אך התפעלות זו שבמידות אלו, אזוינע מידות וואס שאפן זיך פון שכל הוא רק בחינת חיצוניות הלב ונקרא רצון תחתון, שהוא בחינת רעותא דליבא הנולד ונמשך מבחינת התבוננות השכל. פאראן וואס די שכל שאפט א מידה, פאראן א מענטש א געפיל וואס מיין שכל האט א השגה וואס מיין שכל זאגט מיר איז דאס איז ראוי צו ליב האבן, דאס איז ראוי צו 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 מורא האבן, און די שכל קען מתאר זיין וואס פאר א רגש איך האב, ווי א רגש איך האב, אזוינע סארט רגשי הלב קען מען מסביר זיין אין אותיות. אבל פנימיות הלב, ס'איז דא אבער פנימיות הלב, שהוא הנקרא רצון העליון, אינו מקבל ונמשך מהשכל כלל, אלא הוא גם למעלה מהשכל, דאס איז אינגאנצן העכער פון שכל. וזהו שנאמר לבבי דמשמע שני לבבות היינו בחינת חיצוניות הלב ובחינת פנימיות הלב. הייסט דאס איז די חילוק פון דא חיצוניות הלב און פנימיות הלב. חיצוניות הלב איז אזא מדריגה אין הארץ וואס די מח איז די שליט אויף דעם לב, די מח פארמירט דעם לב, די מח האט עפעס א א א וועג ווי צו ארויסגעבן וואס טוט זיך אין הארץ. די פנימיות הלב איז העכער פון שכל אינגאנצן, ווי געזאגט פריער, בשעת מען גיט א זעץ און מען גיט א געשריי אוי, איז עס האט בכלל נישט צו דיין מח, אינגאנצן נישט צו דיין שכל, דאס איז פון די טיפעניש פון די הארץ גיט זיך א געשריי. לאמיר היפן נאכאל די חצי רבוע דא. ומה שכתוב מח שליט על הלב, היינו חיצוניות הלב שנולד מהשכל, איז המח שליט עליו, אבל פנימיות הלב איז יותר גבוה מבחינת המח, אזוי זאגט די אלטער רבי אין אסאך ערטער אז די פנימיות הלב איז העכער פון מח, דערפאר שטייט אין אסאך ערטער אז די עצם הנשמה גיט זיך ארויס יחידה שבנפש גיט זיך ארויס אין לב נישט אין מח. די יחידה שבנפש גיט זיך ארויס אין די פנימיות הלב פון א איד, דאס למעלה מן השכל. ולכן המח מקבל מהלב כידוע, דערפאר געפינט מען אפילו אין גשמיות אז ס'איז דא אמאל וואס אויך די מח איז מקבל פון לב, כידוע שעיקר המזונות הם בלב ששם באים הדמים מהכבד שמקבל מהצומח ממובחר המאכל שמספק לדם בכבד וממנו נכנסים הדמים בלב והמח מקבל חיות מהלב. איז אפילו אין גשמיות איז פאראן וואס די מח איז מקבל פון לב, דאס הייסט ס'איז דא אן ענין וואס די לב איז העכער פון מח, און וואס און דאס איז די ענין פון די פנימיות הלב, וואס פנימיות הלב איז העכער פון מח, און דאס פירט אויס די אלטע רבי היפך די שורה, והנה קול פשוט זה דשופר הוא מבחינת פנימיות הלב, דהיינו כמו שכתוב צעק לבם אל הויה, שצעקת הלב הוא מפנימיות פנימיות הלב. נאר די נקודה וואס די אלטע רבי זאגט איז אז אין אנדערע ווערטער אט דאס איז די ענין פון בלאזן שופר, וואס בלאזט מען שופר? בלאזן שופר מיינט אז די התעוררות פון ראש השנה בשעת א איד זאגט ער נעמט זיך אויף זיך קבלת עול מלכות שמים, דא האנדלט זיך נישט איך וויל מאכן א חשבון, איך וויל טון דאס, איך וויל טון דאס, איך וויל יענץ טון, איך וויל פארריכטן דא, פארריכטן דא, פארריכטן דא, דא האנדלט זיך אז א איד זאל זיין זיין רצון, זיין התעוררות, זיין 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 צושאקלט ווערן, צו ווערן אן עבד השם, ניט ער זאגט עס מיטן ניט נאר וואס ער זאגט עס מיטן מויל, ניט נאר וואס ער פארשטייט עס אין קאפ, ניט נאר וואס ער פילט עס אין הארץ, נאר ער גיט א געשריי, דאס איז פון א צעקת הלב, מען בלאזט א שופר בגשמיות, אבער פון וואנען נעמט זיך דאס? דאס נעמט זיך מיט א צעקת הלב. וואס הייסט א צעקת הלב? מען מיינט נישט א צעק א הויך געשריי וואס אלע הערן און אלע ד' די גאנצע שול הערט ווי דו שרייסט. א צעקת הלב איז אין חסידות שטייט דאס א קלא פנימאה דלא אשתמע. דאס איז א קול דאס איז אזוי ווי א טיפע טיפע ווייטיג וואס מען גיט אז די ווייטיג איז נישט אין דעם קול, די ווייטיג איז טיף טיף דא, עס גיט זיך א שפראץ ארויס מיט אפשר, אבער דאס איז א ווייטיג וואס איז דורך און דורך. און וואס איז פארבונדן מיט די תשובה פון ראש השנה, ווייל ווי די אלטע רבי, דאס איז די אלטע רבי שפעטער ממשיך און מבאר אין די שפעטערדיגע חלק פון דעם פרק, וואס טאקע צורודערט א מענטש טיף טיף אין הארץ, ווי מען זעט במוחש, מען זעט במוחש אז א מענטש קען זיין פרייליך, און ס'דא דברים המשמחים און דברים המצערים, אז א שמחה זאל צושאקלען דיר ביז אין עצם הנפש איז נישט אזוי פשוט, עס איז א זעלטנהייט. אבער א דבר המצער צושאקלט א מענטש, דאס איז די טבע. א דבר המצער, א צער, רופט ארויס א צעקת הלב. איז בשעת א איד באטראכט זיך זיין ריחוק פון דעם אייבערשטן, איז דארף אים צוקוועטשט ווערן. ראש השנה איז א זמן ווען א איד באטראכט זיין ווייטקייט פון געטליכקייט, ווי ווייט ער איז פארקראכן, ווי ווייט ער איז פון צו זיין נאנט צום אייבערשטן, וואן צו פילן געטליכקייט. דער ריחוק דארף אים צושאקלען מיט א צער פנימי, מיט א טיפע טיפע ביז ער גיט א געשריי, ניט סתם ער שרייט, א צעקת הלב פון די פנימיות עמק נקודת פנימיות הלב. דערפאר קומט ארויס אין א קול פשוט, אז מען בלאזט שופר מיט א קול פשוט, אדער גנוחי גנוח, ילולי יליל, וואס דאס איז אלץ אזוינע קולות וואס ברענגט ארויס א טיפע טיפע מרירות, וואס רירט אן טיף, דאס איז אזא צער וואס מען קען דאס ניט מסביר זיין אפילו, מען קען דאס אין ווערטער ניט ארויסגעבן, אזוי טיף דארף די זאך דיר אנרירן, איז אזא התעוררות אזא סארט התעוררות, אט דאס קען אנרירן למעלה ביז אין מהותו ועצמותו של הקדוש ברוך הוא, אז זאל זיין, ער זאל מסכים, זאל וועלן תמליכוני עליכם. כל זמן עס איז נישטא די צעקת הלב פון א קול שופר, איז א פיינע זאך, איז א גאנץ יאר איז עס אפשר גוט. אבער ראש השנה ווען הכל חוזר לקדמותו, און מען דארף מען דארף אנרירן כביכול ווי דער אייבערשטער איז ברוממות פון וועלט, ווי דער אייבערשטער איז בעצמותו, אט דא העלפט נישט א חיצונית'דיגע התעוררות, אט דא ובמה, ווי אזוי קען מען די אלע זאכן אויפטון? נאר בשופר, נאר דורך די צעקת הלב.